Diyarê Bota bajarê Sêrtê. Diyarê alim, mela û medresan. Piştî ku Sêrta delal bi Îslamê muşerref bû, wekî pirê bajarên welatê me Sêrt jî bû dergûşa ilm û zanînê. Medrese hatin avakirin, alim gihîştin, feqî derketin, hizûra Îslamê kete nav gelê me. Li van medreseyan pir alim mezin bûn, rêya heqî û edaletê ji însanan re gotin, pêşiya wan ronî kirin. Yek ji van alimên ku li diyarê Bota mezin bû, Seyda Mele Huseynê Êrsî ye. Di bernameya vê heftê de em li mala Seyda bûne mêvan. Seyda Mele Huseynê Êrsî kurê Mele Ehmed e. Mele Ehmed jî kurê Mele Xelîlê Kal e. Yanê ji pêşiyên xwe de mala Seydayan bûne. Seyda hê di umrek biçûk de bavê xwe winda dike, li ber çoka diya xwe mezin dibe, ew û sê birayên xwe yî din. Diya Seyda navê wê Keser bû. Muhteremek pir teqwa bû û ehemmiyetek mezin dida ilm û zanînê. Ji ber vê yekê her çar zarûyê xwe da ber xwendinê û çar zarûyê wê jî bûne alim. Di bernama me ya vê heftê de me di derheqê heyat û tecrubeyên wî de sewalan ji Seyda kir, ew jî hem cewab li sewalê me da hem jî li me nesîhetan kir. Selamu aleykum. Ve aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda em çawan in baş inşallah. Hemdü sena ji Xuda elhamdülillah. Baş e dinyaya we mqamê Vî emrê extiyariyê û ev siheta Xwedê Teala dayî Celle Celaluhu em ji vê mineta Xwedê dernakevî. Elhemdulillah ev baş im şeker e. Belê. Xwedê înşallah emrekî bi xêr û dirêj bide. Hûn çend salê ne sêdeyim? Emrê min şeştehê bûye. Mala me melan e. Xwendan e. Îdare û bi melatiyê hatiye kirin. Bavê me, bapîrê me, kalê me melatiya gunda kirine, Xwedê Teala qismetê wan ji melatiyê daye. Em jî ti derê nesekinîne heta wele em bijî wele em xelqê filan derê ne. Yanî gundê em jê navê wî Êrs e lê belê emrê min biye nêzînkê pêncê em hênî ku hatine Êrs. Di donê min yê heft salî ketine em ji Êrs çûne. Şingê de em neçûne Êrs. Ev gundê me bi xwe ye jî em wê dê nesekinîne. Me melê te gundo kiriye. Gerhan e. Carna dûra Wanê, carna cihê Buhta û ev welê gerhan e yanî. Cihê sekina me li ti dere çênebiye. Heta em bijî em ji filan derê ne, em filan derê zehf sekinîne. Belê. Gundê Êrs ku we got bi Sêrtê ve girêdayî ye. Qeza Sêrtê navê wê Erûh e. Boxlî Erûh e. Yani girêdayê Erûh e. Wina birên min bi xwe hemî mela bîn û ders digotan. Ya min çawa hema ez kêr xwendinê hatîm şeş heft salî min li mala xwe xwendiye ti derve neçûme. Yanî min emrê min heta min camî jî xwendî hêja min malê xwendiye ez neçûme ji derve neçûme feqatî ti dera. Li piştî min camî xwendî çar meha li Zûqeyda min xwendiye û heşt meha jî min li Zivingê xwendiye. Başqa dîsa ez ti derve neçûme min mala xwe de kitêbê xwe xilas kirine îcazê xwe jî ez çûme Sev tiberek yanî yanî seydayên min birayên min bîn ewa kitêbê me hemî gotin min xilas kirin lê belê îcaze ewa neda min sev xatirê malek li memleketê me hebê gotin mala Şêx Huseyîn mala Şêx Huseyîn jî mirovên tiberek bîn qîmetlî bîn xelqê diviya yanî bereketa wê malê bikeve nav ilmê wan re. Ser wî qasî diya min jî birên min jî tewsiye kirin gotin îcazê nenê me bistene here Şêx Îbrahîm Heqî kurê Şêx Huseyîn mala wî çûye Sûrî ji ber hikûmetê muhacir bibîn çûbîn Sûrî. Tu jî here wê dê îcaze xwe li wê dê bistene. Min îcaze xwe li Sûrî nîçê xwe bin heqî standiye. Belê. Ilmê min jî welê bûriye. Belê. Carekê şeş heft melayek welê bi hev re îcaze xwe yanî ilmê xwe xelas kirine. Mitehî bîne, muntehî bîne. Ew şeş heft alim gihane hev gotine bê biçînê Şêx Husên îcaze xwe nivî bistênî. Nav wa şeş heft ka de yek digotin Mela Miheme kurê Osmanê Guveşîlî bî. Guveşîlî vê gundê wo bî. Mela Miheme digotane Mela Mihemê Osmên bo bi wî nexwendo bî. Lê ew bi xwe melayê toze bî. Evên dî bobê we melo bîn hemî jî camêro bobên we lê belê evê he bobê wî ne melo bî. Piştê çûnendê Şêx Husên qedeyê çend rojkê heta îmtihan kirine navê we melo kiriye lîste dest xwe girtiye hatiye silam kiriye merheba dikene û îcaze we bide we. Vêya lîste xwe derxistiye xwendiye. Te filan mela kurê filan melayî, filan mela kurê filan melayî, filan mela kurê filan dema dûr gihaye navê Mela Miheme, gote Mela Miheme kurê Usman. Dema gote kurê Usman bo wî ne mela ye, wey heskî Mela Miheme dilê xwe da xwe şikestî hesab kir. Demek bavê min ne mela ye, evên dî bavê wê hemî mela ne filan. Şêx Husên welê Exlaqê wî derxiste ku belê heskî dilê xwe de xwe pêşkênand. Vêca dilê wî xweş kir. Got wa melayên dî got xwe netirbe nebêje wela ez bavê min melaya bavê xelkê ne melaya ew gula bi dorê gulê ve çi bin ne ezê be. Gula bi dorê yenî kene û bavê wî ne mela bîye. Bo wî beloya ewî xwendiye ew jî biye belo ne gelê ecêb e. Kurê me de çi bikî. Lê belê ew ê bo wî nexwende welê jî xwendibe heta layiqê wî qasê biye ecazê bistêne ew meqbûltir e jê çi bikî dora dorê gulê ve çi be ne ecêb e. Dora gulê şîranê gula şîranê ve çi be dor yanî gula gula lê belê dorê şîranê ve çi be ew e ya ecêb. Belê. Belê. Carekê ev mesele min ji diyê xwe re qise dikir, Xwedê me wê misilmana hemiya efû bike dê bavê me hemiya. Min got ku hevqo Mela Çûnenê Şêx Husên û ev lefza he ji heqê Mela Mihemed e qise dikiriye, gotiye ne ecêb e gul bi dorê gulê ve çêbe, ecêb ew e gul bi dorê şîranê ve çêbe. Diya min gotibe ku kurê me hê ji wê ecêbtir jî heye, min got ew çi ye dayê? Got ew gula ew dorê gul dorê gulê dorê gulê veca gula şîranê pê vesibe ew ecêbtir e. Demek ki eslê wî temîz be li bilê ew xwe ne wê wî eslê be ne baş be. Mirovê eslê wî temîz ew xwe ne baş ew ecêbtir e. Ya vî eslê toze de ew bi xwe toze be ne gelê ecêb e. Çimkî eslê wî bi xwe xişme welê. Malla qedr û qîmeta alima pir zêde hebû. Yanî gotinên wan tim di ser gotinê xelqê de bû û em bêjin di nav miletê de hizûrsizîkê hebûna, nexweşîkê hebûna, alimkî bihatina li xeberdana wî, li gotina wî pir guhdar dikirin, qîmet didanê. Îro enî ew qîmet belkî hinkî hê heye lê belê her diçe kêm dibe. Belê hûn dikarin hinek behsa wî zemanî ku qedr û qîmeta didan ilmê, didan melayan bikin belê. Wina ew ne li wextê me de çêbiye, çimkî em çawa. Mezin bîne me nêriye hikûmet hikûmet qîmet nade ilmê. Em çawa mezin bîne em wextekî welê de mezin bîye me dîtiye ku hikûmet hikûmet bi xwe qîmetê nade ilmê. Qîmetê dide mekteba. Yanî alim be çehvê wa wey heskî xelet wey heskî bijîn eskî qefa. Yanî aqilê we ne miqamê rêya heq de ye. Berçavê hikûmetê welê bî yanî gota heta camêrkê ji min re qise dikir got hine ji wa gotine ew jehra Muhammed aleyhî selatû weselam li qewmê min kirî ez ê wê jehrê kûk ve derêxim dûrê kim. Yanî ev kene rêya heqa dînê îslamê ez ê ji nêv miletê xwe derxim. Ev dînê îslamê bûye belayek ji me re kene û yanî hinê ji we welê gotine. Mezinê dewletê û rejimê wê çaxê belê. Welê gotine. Heta hinê ji we kuştin, hinê ji we girtin, hebs kirin, hinê ji we surgîn kirin. Hinî muhacir bîn, revîn, memleketê xwe terk kirin, derbazê dewletên başqa bîn. Qîmetê ilmê re nehiştin. Yek carê lê belê çawa be ilm rêya Xweda ye, Quran kelamê Xweda ye nazil bûye ji Pêxemberê me re aleyhisselam. Em li ser vê rêyê ne. Ew kesê li ser vê rêyê be ew dua dua qunûtê de dibêje. Ve innehu la yezillu men waleyte ve la ye'izzu men adeyt. Ew kesî ku Xwedê edîtiya wî bike, ew ti ca ezîz nabe. Her yê ezîz ew ê riya Xwedê de ew ezîz e. Îca elhemdulillah dîsa camêra li wê tengiyê de hin ji we kuştin, hinê ji we dest û piyê we şikênandin, hinê ji we hebs kirin, hinê ji we muhacir bîn revîn. Welê jî dîsa dev ji vî ilmî bernedan, dîsa dev ji vî dînî bernedan. Canê xwe, ruhê xwe, malê xwe, hemî tiştê xwe da ser dînê Îslamê da dînê Îslamê neyê dere dûrîkirin yanî winda nebe. Ger divêtin hûn ji narê bin necat, bi eşq û şewqe kom bibêjin as-salat. Salatullah, selamullah aleyke ya Resulullah. Salatullah, selamullah aleyke ya Habiballah. Salatullah, selamullah aleyke xeyr xelqillah. Ez her jî dibêjim, nesîheta heqê min ji xwe re bêje. Çimkî ço hevalên me dijî nesîhetê li me bike de em menfîetê bibînî. Wele em bi xwe jî em bi xwe jî her kes jî mehtacê wê menfîetê ye. Min ji zarokên xwe re gotiye min xwe xemlikî dînî xwe xwe xemilandiye ji ber wî qasî hêdî ez nika guneho bikim. Çimkî eger ez gunehkê bikim ez ê bi xwe bêjim Te şaşik daye serê xwe sef çev. Madem kî te şaşik daye serê xwe heqê te hêdir guneh tune. Ez dibêjim te çira xwend. Ez dibêjim te çira Welhasil yanî ez ê bi xwe ez ê wê îtirazê li xwe bikim. Carkê min ji kurê xwe Hacî Nezîr re qise dikir. Min got min horê gotiye. Hacî Nezîr got baba ma tu tenê got wela em jî ji ber te Em jî nika bi emrê Xwedê bikê dema bi emrê me bê xelkê bijî de ez ji xwe ve kurê Mela Huseyne wî zatê min de tiberik û mezin ev ê neqenc pê ketî ez ji wê qasî hêdî em jî nikarî gunho bikî. Îca ewil ez nesîhetê nefsê xwe bi xwe dikim emanet bila bi emrê Xwedê neyê kirin. Çimkî bi emrê Xwedê hem nerehetiya dinyayê ye û hem nerehetiya axiretê ye. Ew kesê bivê dinya wî jî xweşî bibûre. Axireta wî jî xweşî bibûre. Heqê wî li wî qasî tune bê emrê Xwedê bike heta rêyekî xelet ve derbas bibe û heta şermezar bibe ji nêv alemê de jî şermezar dibe nik Xwedayê xwe jî şermezar dibe. Qiyametê wê hetka mezin wê çawa bikare bikişêne. Carkê camêrek çûye nê Şêx Îbrahîmê Edhem. Do hinî nesîhet jê re bêje. Ji Îbrahîmê Edhem jî li xilave xwe de ye, ez xwe re îbadetê xwe dike, ew jî çûye maye hêviyê heta silama xwe vede, ez ji mêja xwe berê xwe daye tu xêr hatî. Xêr e tu hatî, bêştir bijî ya şêxê min wela nefsa min hinkî bê bê keyfa min ne mutî'ê min e, em emrê Xwedê pêk nayînim, min divê te nesîhet ke ji min re bêjî xêra xwe, belkî bi vê sebebê yî qasî hêdî ez bi emrê Xwedê nekim. Gotî şeş kelîmê min hene ez ê ji te re bêjim. Eger bi wan şeş kelîma nefsa te mutî bî berê xwe de emrê xwe de ji xwe temam e. Eger ne ez ê Tewrat û Încîl û Zebûrê jî ji te re bixwînim ji te menfîetê jê nebînî. Gotina min ya ewil ew e, Xwedê Teala Celle Celaluhu em xuliqandine danîne ser rûyê vê dinyayê û emrê me kiriye bi îtaa xwe. Emrê me kiriye wî qasî em bêemriya wî nekî. Vêca eger nefsa te îtaa xwe îtaa Xwedê nekir, mutî nebî, guhê xwe neda te, vê bide aqilê xwe bêje madem kî ez bêemriya Xwedêyê xwe bikim, heqî ez ew tişto wî doyî ew ê tiştê nexwim. Çimkî madem kî ez mehtacê wî bim, ew qismetê min dide, ez bêemriya wî bikim, Ji min re hevkî mezin e. Heqiya madem kî ew min xweyî dike, ew yê xweliqan me, heqiya bêemiriya wî neyê neyê kirin. Ew tişta wî doyî wê nexwe. Ew jî dijî bijî ya şêxê min wela ew tişta Xwedê nedoyî ew ji xwe tişt tunî ne. Çi tişta heyî wî doye. Ê gotiye madem tu muti'ê wî yî, tu madem kî tu ebdê wî yî, tu mecbûrê vê qismetê yî, tu wê keda wî doyî, ew tişta wî doyî tu wê dixwî. Ew tişta wî dayê tu wê dixwî şerm e. Tu nanê wî bixwî tu bêemiriya wî bikî. Şerm e. Ew qismetê te dide tu bêemiriya wî bikî. Heqê te li wî qasî tune. Yew di diwa jî madem kî tu çare ji nefsê xwe nakî tu bêemiriya Xwedê dikî ji bin erşê Xwedê derkeve û ji ser wî erdê derkeve, bin erşê Xwedê derkeve. Ê diştê bêje dera Xwedê nexuliqandî ew der tunî ne. Ez li kû dê bim, ez ê li bin erşê Xwedê de bim, ez kû dê bim, ez ê ser erdê Xwedê bim. Başqa ji xwe cih tunî ne xwe bikênimê. Ê bêje şerm, şerm e, eyb e tu li mala Xwedê de û qismetê Xwedê dixwî, ew qismetê Xwedê de yê tu wî dixwî û tu vîjo bêemiriya wî bikî ji te re eyb e, şerm e, heqê tu wê nekî. Yo siso jî Madem kî tu çareşxanakî bi emrê Xwedê dikî, nexwe xweş Xwedê xef bike bila Xwedê te nebîne. Bi emrê Xwedê tu serbestî tu ji xwe bikî bila madem kî Xwedê te nebîne, nezane ku te çi emelê qenc kî xirab kî wekî nezane, tu serbest î. Biştê bijî wela Rebbil Alemîn Celle Celaluhu her tiştî dizane û ez hindik xwe jê xef bikim ew her li vî derê hazir e. Ez kû ve biçim Xwedê li wê de ye hemî dera cih û mekanê wî tunîn li hemî dera hazir e. Ê gotiye madem kî tu qismetê Xwedê de yî tu wî dixwî. Tu li mala Xwedê de dimînî û tu pêş wî ve biemiriya wî dikî. Pêş wî ve tu biemiriya wî dikî. Geh eybikî zeh mezin e ji te re heqê tu vê nekî. Ya çara jî gotina min ji te re ew e, heta bo nemirin mesela ew ezabê axiretê filan bêvanê ew şerm û miqam û qiyametê ew semûda nayê ye wextê mûn nemire çimkî piştê mirinê ev hene. Îca mêrî baş ve dema melkemûd hat rihê te bistine. Bije wela ez rihê xwe teslîm nakim ez ez namirim ez xwe namirînim. Gotî gotî ku şêxê min e heger hinka bikariya ew milên defa bikira yên ji beriya me re bî padişahên mezin xwey quwet xwey esker ew bi xwe pehlewanên entîke ew bi xwe zana ew bi xwe pêşîtî ew bi xwe eskerê wî heyî hinka bikariya defa bike wî hinak kiribiya demekî tu kes nikare dema Xwedê emir bike bijî bimrîne Ew meleketê rihestê wî cih de ruhê wî bistine wî bimire biçe. Ez nikarim ez nikarim nemirim. Ê bijî madem ki tu nikarim nemirî tê wî çi huzûrê Xwedê xwe bi bo curm û neqenciyên xwe ve tê bihetikî qey tu karî wê tehemul bikî wê ku tu karî wê hilgirî. Ya pênca jî ew e dema mû çi qebrê ser alema berzexê dest pê bike ewil meleketên sualê têne pirsa ji bo dikin. Dema pirsa ji bo bikin bo li dînê xwe de nezan be mû cewaba we spehî nekare bide. Ew qebra mû ji bo re dike kortekî kortên êgir we ya xwe baxçeyekê ji baxçeyên cenetê. Îca mêrî baş e dema ew meleket hatin te pirsa ji te bikin bije ti pirsa ji min nekin. Wellahî xwe tev bidî ez ê de çi şewe bikim. Bilo ji xwe defa bike bilo Bilo tişta ji te nepirse heta cihê te bikin cehenem filan bê welê. Gotê bije şêxê min e ayeta Quranê emir dike bije aleyha melaiketun gilazun şidadun la ya'sunallaha ma emerahum ve yef'alune ma yu'merun. Gote melaiketên Xwedê Teala zehf quwetlî ne ji bo quwetlîtir tunînin. Tişta bi emrê Xwedê ew nakin, tişta Xwedê emrê we dike wê bikin, wê emir bînin cih. Vê ca ez nikarim xwe muhafaza kim ji destê we de ew ji min quwetlîtir in. Ev jî madem ki tu zanî te behtacê wî qasê bivî hê nû xwe xwe jê re hazir bike bila ew tengî pê neke te xwe bielimîne dînê xwe û dînê xwe de boş ve do dema çi kesî lê lapê we ve pirsa ji te kir tu dînê xwe bide tu cewaba xwe spehî bidî bila qebrê te ve boxçeyekê cenetê me lazim e tu qebrê xwe bikî kurta cehennemê. Ya şeşa jî ji xwe şeş nesîhet gotiye kê şeş kelîmên me hene. Ya şeşa jî gotiye ezabê qebrê jî geçici ye wê hodir xilas bibe. Ezabê qebrê jî ho wextê bibe qiyamet. Dema biye qiyamet ew xilas bî çû. Lê belê qiyametê jî hêdî ku Mûsî huzûra Xwedayê xwe hêniko Mû mehkeme dibe, hêniko êfoda mû tê girtin, hêniko kaxaza mû nîşe mû dikin, eve te ev emel kiriye, ev xirabî kiriye, ev hewene ew neqencî. Piştî ew neqencî se mû isbat bibe, hêniko Xwedê emrê melekete dike bijî vê bigirin bo vê cehenemê. Çimkî ve bêemriya min kiriye, musteheqê wê qasê biye, bigirin bo vê cehenemê. Vêca hingê mîrî baş e dema meleket hatin de te bigin bo vê cehenemê, vêca wellahî naçim cehenemê, ceheneme ne xweş e, ma çira ez çim cehenemê, ew ji dete hinde xweş e li wê dê. Ê gotê şêxê min e min nû hişt re ayetê Quranê xwend qey meleketin Xwedê yên wî qasî nehte kes bike xwe ji emrê xwe welleh dema Xwedê emir bike bijî bigirin ti kes nikare wezat bike ne ez û ne kes ew qas padîşahên mezin jî rabîn kes nikare mudafaa bike wê bo vê cehenemê wê dîsa kar. Ev jî modem kî tu mehtacî vî qasî tu xwe ji lapê we xilas bikî ew jî li wî qasî de tu bêemrê Xwedê nekî. Dema tu bêemrê Xwedê bikî hingî wê wel te bikin. Modem kî wele ye hê nû hoş xwe heve bêemrê Xwedê neke nefsa xwe mutî bike bila nefsa te xwe çimkî zerer ji nefsa te bi xwe re. Ê tişta ji te re zerer tu wê bikî tu ehmeq î tu bêaqil î. Aqil ew e Zara xwe û menfîeta xwe ji hev nas bike, tişta zarar neke û tişta menfîet bike. Yê aqil ew e. Tu xwe ehmeq bikî, ê hişê ehmeq ho welê sûniya wî tê ser wî qasî. Ka çawa lazim e min mutî'ê Rebbê xwe bi, welê lazim e welê min mutî'ê dêbavên xwe bi jî. Tişta bi tişta biemiriya wa neyê kirin, ji bo zahir nebe, tişta dilê û pê bişkihê ne ji guhtinê û ne ji herekên xwe mû tim xwe me bêmanis nîşa dêbavên xwe nede heta dilê û pê bişkihê û dilê û pê biêşê û mû nefihêl bikin. Wê Rebbil Alemîn Qur'ana Kerîm de jî emir kiriye gotiye Wela tequl lehuma uffin yanî ji dêbavên xwe re lafzê uffê jî nebêje. Yanî lafzekî holê kurt Lê belê ya dişkêlandinê ya paşkî dilê wan pê bişkê, vê xeberdanê holê kurt jî ve çênekê heta dê bavên hewa dilê wan biêşê hê dilê wan bişkê. Terbiye ji hemiya meqbîltir û mecbûrîtir û ferztir terbiye qarşî Xuda ye Celle Celaluhu. Ku emrê Xuda çi be divê bi wê emrê Xwedê be. Dema min newê emrê Xwedê be bo çiqa terbiye û miqamê nîşê xelqê jî bike beredoya. Lazim e nevêna mû Xwedayê mû xweş be. Eger mû bêemrê Xwedayê xwe bike mû çi bike beredoya. Terbiya însanî çi kiçik û çi mezin hemî jî lazim e wey gotina Quranê be, wey gotina Pêxember be aleyhisselam ku çawa rê nîşan me dana. Çimkî ew ji ew ji me zanotirê dîn û dinyayê her diko bîn cî ji me evîn ji dê bavên me evîntirê be me bîn. Wa tişta gotî me ew ji evînetî gotiye. Mirovê guhê xwe nede evînê xwe xelet e. Divê em guhê xwe bidî Rabbê xwe jî û bidî Pêxemberê xwe jî sallallahu teala aleyhi ve sellem. Sile rehmê ew e eqreboyên mû yên nêzik û yên dûr hemiyo jî mû toş bîr neke heta mû bikore tişta dilê we pê xweş bibe ji hej hereke û heger guhtin tişta mû bizane wê pê kêfa we xweş bibe mû wê bêjî we mû siha ji we nebire Wela piçkê dûr bê cî mû ji mektûb kî, selam kî, telefon kî, filan kî, bêvan kî mû tev mû dev ji mirovên xwe, eqrebayên xwe bernede. Tengiya kî hebe ser dinyayê, ne ya eqreba tenê, ya kî hebe ser dinyayê. Lazim e misilman hebî heve bibezin vê tengiyê ser ser birayê xwe yê misilman rakin. Çimkî Pêxember gotiye aleyhîsselatu vesselam gotiye misilman wey bedenkî ne. Kî ji terafê wî biêşihê qasê dî hemî pê dibîne bêxew tengî pê dike bedenê wî hemiyê. Kuştin û dilrehetkirin û mal revandin û dizî û nizanim zina û haşa nizanim çi filan filan hemî wê tinehiya dîn ve tê ye. Dema dîn sivik bi destê mû de bêqîmet be mala wî xirab dibe hemî miqama ve ti rehetî ji bo re namîne. Min ji xwe zemanê berê wextê mîreko do medreseyên çêkirîn wey medresa Suhrul Cizîrê wey medresa Mîr Nasir eva Tanzih wey medresa Kuşke eva li medresê evin mîreko çêkirîn. û alimên mezin do nîtê de û feqetê de doyên xweyî kirin, ew ji xwe ne zemanê me dovî, ew ji beriya me qewimî ye. Hurmeta ilmê lazim e ji hurmeta hemî tiştê meztir be. Ew hurmet hikûmatê şikênand, lê dîsa xwe Teala Celle Celaluhu îrada wî ew bî dîsa li hev bidî çêke, dîsa camêra dînê wan quwetilî bî, Xef xwendin, şikefta de xwendin. Libasê ehlê ilmê ji mexsûs li xwe nekirin, da hikûmet nezane ev ehlê ilmê ye. Libasê xwe jî qulibandin miqabek dî şewqa mewqa filan bêvan wergirtin. Da xef bikarin ji xwe re bixwînin, da ilmê xwe terk nekin. Nehêlin ev ilm winda bibe. Xwedê Teala Celle Celaluhu rehmet rijan ser îbadên wî zemanî. Feqîr bîn, perîşan bîn ji niho gelî perîşantir bîn çimkî hem zulma axa ser we hebî hem zulma hikûmetê paşê ket ser. Yanî ti tişta we nemabî hemû mabîn cesed û ruhê ji Xwedê xwesta we hiştibî başka ti tiştê we tinebî. Nonê we tinebî nonê ceyî dest naketa. Nonê beriya dixwaran. Lê welê jî dîsa feqe xweyî kirin. Medrese hebî heve bîn mizgeft mizgeft bîn medrese. Hêdî hewce medrese nebî heta medrese ava bikin feqotê de xwe kin. Her melekî li gundkî çend dorikî dan rexa dersa we got wan mizgeftê de dê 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 xwe tera ev disa tecdîd dinyayê ilm kir hemd ji Xwedê re tecdî bî tecdî bî. Zêr zikaka we danabe. Yanî zêr nayê dîrêkin heta bikeve zika ku do bêqîmet be welê çênabe. Zêr qîmetê wî heye. Piştî vî qatiş ilm Xwedê Teala Celle Celaluhu yanî her jî fidawî ji vî dînê re çêkirine. Yek vê sedê me Mihemed Zivingî hemû bije hemî ji ber vî. Yanî ji serê destpêkirina nûbuharê û heta bişê Cemalcama Muxteserê qasê wî xwendî hemî bijî hemî ji ber kirî. Di wê şeş heft mehê zivistana min balê xwendî heft feqhên cobîxwên wê hevîn yanî hey wê zivistanê heft feqhên ê hema her her zivistan her sal heft cara camiyê bêje ev hev ji ber kir çû. Emrî elhemdulillah çûvî heftê heştihê her feqheyî hebîn û her feqheyî hebîn. Welê jî hikûmetê bêqîmet kir. Kitêbê wî hebî girtin û gê berdanê şewitandin. Hin kitêbî feqa meqa revandî dîrekî jî bo şikeftikin ji derve hikûmet li bo jî ger hon ew ê li bo şikeftikin de jî hevî onî û vetin se ê ger şewitandin. Bera keda keda kes bo wî rêncber e wî rêncber e hem cihd dikir hem dehnkir dinêriya hem dermanê wî yê kezwan û filan bêvan hevî hêviya wî vebîn. Yanî keda wî ya rêncber e eyn ferq nekiriye jê nehtiye xor jî. Nehişta tu ca feqehek jî jê re kuçkê dênê ser kuçkê. No feqeh no da şixul qet'iyen. Feqeh no da şixul. Ey bi xwe şixulê xwe jî dikir û dersa feqeh jî digot wê. Lê welê jî camêr dest dest dînê xwe berneda ji feqatiya xwe neht xwarê û her feqeh xwe kirin her feqeh xwe kirin heta serê xwe danî Rebbil Alemîn qebra we tejî nûr û rehmet bike çawa ewa xêra xwe em hişyar kiriye eger ne Yên wê me li xefletê de mezin bibîne ji me ti tiştî nizaniya. Çon hinevîn donik dixwarin dida didim nodan. Koçi behta mela jî vêca xwarinê were zehf qîmetirî mehîr û lîsk û moşik û koçe. Feqeh jî nagota wela ez nikarim holê vê rezaletê de bixwînim. Ne xwarin heye ev bixwim ne cih heye etê rozê min ne filan bêvanê. Feqeh jî cehd dikirin riya Xwedê de Celle Celaluhu. Ew xwarin hinde nexweş û bêmerês û bûne xwarin hemî mole tehto. Hin xwarinê xweş jî hevîn bizanin xwarinê çêkin hin jin hevîn hemî xwarinê we kizî dibîn nîska û mehîra we hemî kizî dibîn. Welê jî camêra sebir kir ser xwarina û wê xwarina nexweş û wê cihê nexweş nivînika xwarin dê ew jî nivînikî nivînik giran biya niko hilgirî bibe. Nivînik wî tenik wê zivistanê wê sir û seqerê li bin wê nivîna tenik de dima heta sibhê deh bihrê şêvê dima hişyar ji salmonika rosê. Welê jî dev ji dînê xwe bernedan camêra xwendin heta xwe tena gihandin vê mertebê elhemdulillah niho tecî biye. Yanî Dera hêdî gunda filan bêvan û mizgeft filan bêvan hêdî ne tacî feqeh in. Ebdulhekîm Helenzê bî. Şêde Mela Şêx Ebdurehmanê Şewirî ew jî wî mel gundo diyar ho meleyê vî gundî meleyê vî gundî welhasî li derekê re seskine wî tune bî. Mela tê gelî cihok kiriye gelî gundo kiriye. Her jî feqîn wî hebîn û meleyekî zehf meşhûr û alimekî zehf mezin bî jî qîmeta wî zihn û zeka wî zêde bî zêde bî. Ez bêjim te yên wê sêde bira Mihemed Zivingî Elhemdulillah Xwedê welê dawbiyê hema bêje ilmê xwe hemî ji ber kiribî hemî serî bidî kitêbê xwe bêje ji ber bî. Yên wê Mela Eliyê li Zûqê de ders digotin Sêdê Şêx Cüneyd ders digotin ji alimên zehf mezin bîn zehf jî bereketa wo hebî. Bereketa wo jî çi bî? Ew zehf cehd kiribî, Xwedê Teala jî zehf dabî wo. Sef xatirê wê cehd wo. Feqên bo jî xwe sera weşek weşekî bî feqên bo jî zihn û zekawekî zêde Xwedê dabî wa. Tesîra şêxa wextê xwe da ji beriya me. Hem alimên mezin bîn ne alimên mezin bîn nabîya şêx. Şêx oniya berê hesî alimê hemiya zêdetir ilmê wî zêde bîya zono bîya dîn û dinya xwe jî xelkê spehêtir xwe yî bikira terbiye û edeba wî li cihê xwe bîya nefsa xwe ji kênan diviya kiriviya li mista xwe de girê daviya dest xenaqê danî dest xenaqa şeytên danî neyê welê vîya nabîya şêx. Yê welê vîya şêx oniya wî hem qîmet dida ilmê hem qîmet dida misilmana hem qîmet dida îmanê hem qîmet dida dîn û dinya camêra Ko çawa dê bavên mo nesîhetçî ne, evîn in ji bo re, ewa ji bo wey çawa Pêxember Esam zehfiya zehfiya şefqeta wî ji ummeta wî re heta gote ya Rabbî ez nefsa xwe naxwazim tu tiştê bikî ez ummeta xwe dixwazim. Ew alimên şêxên berê jî eynî welê alim bin wê terbiyê de bûn. Ewa jî diviya ilim zêde bibe, ewa jî diviya misilman hemî dîndar bin. Tengî nedin hev, malê hev dizî xirabiyê nekin. Dîn û dînê xwe her kes spehî xwe yî bikin welê biborînin bi hev re biratî, misilmantî yên şêxên berê welê bîn. Li qeza Erûh de mala Şêx Huseyîn meşhûr bîn. Hinî xelîfên wa wey malbava Şêx Muşeref û kalikên wî ew jî xelîfên wê malê ne. Ew jî xelîfên wê malê ne. Qeza Berwêya jî Şêxaniya û ew bî û qeza Qeddihê jî mala Şêx Husên bîn. Ew jî eynî ye ferq nekir. Seydê Şêx Mehmûdê Zûqeydî hebî kurê Şêx Ebdulqehar bî zuriyeta Seydê Belexelê Sêrtî bî. Ew jî malekî zehf Şewqa wa ya ilmê û ya dîn û filan bêvanê şêxaniya wa zehf meşhûr bî, zehf jî camêr bîn yanî malekî mezin bî, qîmetlî bî nê miletê xwe de nê misilmana hemiya de. Rebbil Alemîn me hemiya muhafeze kir bi rehmet û îhsan û kerema xwe bi rehmet. Xwedê selametê xêrê bide, Xwedê Teala menfîetê şewe jî bide te û misilmana hemiya. Em ji hemî miqamê xwe ve mehtacê Rebbê xwe yî, Celle Celaluhu. Tişta em ji Xwedê dixwazî me divê dinya me jî xweş bibûrêne û dînê me hê zehftir qîmetlî, zehftir quwetlî bike, me bi wê dînî xilas bike, rojê qiyametê me ji xwe û pêxemberên xwe û melaîketên xwe nede şermê li wê heşra giran de wê qasê qenc û baş, qenc û xirab. Hemî heval wê dê berhev dibin, Rabbê me jî hazir, xwendişa îbadê xwe jî dike, pêxemberin hemî ew qas pêxemberên hatîn hemî evînetî ji bo ummeta re kirîn, ew jî hemî hazir dibin wa melaîketên hinde qîmetlî wa Rabbil Alemîn me li wê halê de ne difihêkirin, me ne difihêtiyê ya Rabbî. Rabbil Alemîn li wê halê de me rîspî serferaz bi vê huzûra xwe. Ew kaxezên tên destê însanî emelê wî tê de nivîsandî. Ew ê gunhê wî hindik wê Rebbil Alemîn Celle Celaluhu gunhê wî ji oliyê wî ve kaxezê wî de dinivîse, ji oliyê derve qencî dinivîse. Qencî dinivîse. Heta dema destê vê kaxezê xwe lê dixwîne hin mirov ji derve vê ji oliyê ji derve kaxeza wî dinêrine hingî lê dinêrine tune qencî tê de tune. Neqencîlî hemî Xwedê done pêş çavê wî ve. Rebbil Alemîn dibêje dibêje ebdê min ev hemî te kiriye, li belê min te efû ez te nehat dikirim. Ev kes eybên te nehesa ji xeyrê min, min te efû. Rehmeta zehftir jî ji yê gunhê zehftir kirî dibêje Rebbil Alemîn Celle Celaluhu ew ê kaxeza wo de jî bêmeresî heye. Ji derve jî bêmeresî heye. Şehûdên wo jî yên bêmeresî ser we hene. Li piştî heqa xwe te re bide şermezarkirin, wê jî heq û rehmetê dirêje heta wê jî hemî efû dike wan da dike diçe. Ya rehmeta zehfî ya zehfî zehf zehf vêca dema Rebbil Alemîn ebdekî xwe têne bi heşrê ji xwe eybê wî nîşe kes nake. Eybê wî ji melaîketê jî vedişêre, melaîketê ji bîr dikin, şehûd se tinînin, şehûdê jî dide ji bîr kirin. Rebbil Alemîn bi ihsan û kerema xwe Weşê dikim û xwe jî ji bîr dikim ew emel kiriye. Demû halê Xwedê de nehat. Allahümme bi hurmeti Habibikal Ekrem ve Nebiyyikal Muhterem sallallahu aleyhi ve sellem nes'eluke en tukrine bil kabuli ma kuri'a minel mevlidi şerifi vel Kur'anil hakim. وقد هدينا ما حصل من الأجر والثواب إلى روضة سيد الكونين ورسول الثقلين وإمام الحرمين صلى الله تعالى عليه وسلم فاجعله اللهم واصلا إليه واجعل روح سيد الأنام راضية عنا وظل شفاعته مسبولا علينا واجعلنا اللهم مقبولين محبوبين عند حضرته واجعلنا اللهم مثل ذلك واجعل واجعل اللهم أوقي خلت النبيس واجعل اللهم مثل ذلك لأرواح سائر الأنبياء العظام والرسل الكرام عليهم أفضل الصلاة وأكمل السلام. وإلى أرواح الأزواج الطاهرات والأصحاب المنتخبين والأنصار والمهاجرين والتابعين والأئمة المجتهدين رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. وإلى أرواح الأولياء العارفين والمريدين والمنسوبين قدس الله ورحمه أجمعين. ولا سيما من كان سببا لهذا الاجتماع المبارك. شكر الله سعيه وغفر ذنبه وقبل عمله وجعل لكل مشكل أصابنا فرجا ومخرجا وهونه علينا. واجعل اللهم مخاديم الموجب لهذه الآية من العلماء العاملين الصلحاء الصالحين والأغنياء الشاكرين. واغفر اللهم تفريطات من ارتحل إلى دار البقاء من أصول وفروعهم واجعل أرواحهم مسرورة في أعلى عليين واحفظ الباقين وأطل أعمارهم ووفق الباعث لهذا الخير لأمثال هذه المجالس المباركة بكمال السرور. وأحسن اللهم الصحة والسلامة وطول العمر والنصرة لمن كان السبب المستقل لراحة وجودنا. واكتب اللهم الصحة والسلامة والعفو والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين المقيمين في بلدك وبحرك أجمعين. ووفقنا اللهم في قريب من الزمان إلى زيارة بيتك الحرم بمال حلال. وسهل اللهم سكرات الموت علينا واختم بكلمة الشهادة أنفسنا. وفي القبر من مكر الشيطان الرجيم لعنه الله ويحفظنا. وسؤال منكر ونكير هونه علينا وللجواب وفقنا. وأكرمنا والجماعة الحاضرة بالجنة ومشاهدة جمالك. وتقبل دعاءنا يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.